Hong tunpih kik ahih manin ah, tuni zingsang in ah, cidam takin hong khanglo khiasak in ah, lungdamna tawh a biakinn siangtho hong zuansak Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Tu zingsang in ah thungetna tawh pan nuam ahih manin ah, i omna ciat panin ah, lai sung pan ah a ente zong in ah, i omna omna panin ah, tu zingsang i thuphate sim ding hi hang. Amen. Topa'n i tangphate sungah, i thuphate i innkuan sungah, i nupa ah, i pawlpi ah, i minam ah i thuphate sim ding. Amen. Tu zingsang nambat khat ah i sim ding pen i thuphate lian bek sim ding, lungdam ko ding. Lockdown sung in ah thupha tampi tak sang na piang in ah, a langkhat lam pan ah Satan hong haza ahih manin ah khat veivei lungdam ko theih loh nading in ah, zetna a tuamtuam hong pai in ah, i ngahsa thuphate nangawn sim thei lo in ah khat veivei om kha hi hang. Tua ahih manin ah sanggam tuni in ah hong zawn nuam ing. Jesu min tawh kong zawn hi. Na thupha ngahsate khat vei tuat kik inla sim kik in. I galpa Satan in ah i thuphate i muh theih loh nading i mitte hong humsak a, i thuphate i sim kik theih loh nadingin i sungah lungdamnate hong guksak in ah, khasiatna ahi zongin ah, mite muhkhelh theih nading ahi zongin ah, lam tuamtuam tawh i galpa'n hong dodo hi. Ahi zong hong do zo lo ding ahih manin ah, i Pasian hihna, lungdam i koh kawm in ah, i Topa hihna, vangliatna, ukzawhna tawh kidimna, pahtawi tak phattak ahihna, i haksatna, i lungkhamnate sang amah a letzawkna khat vei i vekpi in ah, lungdam kohna nei khawm ngeingai ni ei. Minute 1 sung khawng i vekpi in ah lungdam kohna nei khawm ni ei guai. Na thuphate na sim o. Halleluiah, Topa Pasian, tu zingsang in ah lungdam ung. Cidam takin ah Topa awte ging setset in ah, khete pai thei in Topa Pasian khutte hong viksak Topa. Zingsang hong khanglosak in ah Topa Pasian aw, na hehpihna, na itna hong tangsak na hih man Topa nuam ung. Tu zingsang na thawhkikna ni tangphate sungah Topa, aw, nangmah na sem thei ding le nangmah hong phat thei dingin, pahtawi ding phat ding a kilawm pen Topa, ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh a pia thei dingin Topa, kote sungah Topa lungdamna hong guang na hih man Topa lungdam ung. Tu zingsang in ah Topa Pasian nong piaksa thuphate hangin ah na tungah lungdamna kong ko hi. A diakin pawlpi sungah Topa Pasian aw, lockdown kha nga sung bangin ah nong piaksa thuphate sim zawh loh ding thupha tampi takte, muh theih thupha hi ta leh Topa Pasian, muh theih loh thupha, khat veivei lungkham mahmah in, sinkham mahmah in Topa, aw, kahna kuam khawng nawk mah ta le ung, tua kuam sung mahmah Topa lungdamna thak, lawpna thak nong koihsak veve hi. Topa na min siangtho kong pahtawi uh hi. Ka haksatna thuaknate ahi zongin ah, aw, zetna sinna ka tuahna khempeuhte uh Topa, nangmah hihna ka telzawk nadingun ah Topa, lockdown sungin ah, aw, Topa Pasian, ka sukpai ka topaina mun uah, ka sungtumna ka pusuahna mun uah, inn sungah ka kikhahbitna mun uah Topa nangmah hoihna hong musak tawntung na hih manin, kham le gun tawh kilei thei lo, sum le pai tawh kilei thei lo Topa Pasian, nangmah hoihna a hun hunin nong muhsak manin, ukzawhna, vangliatna, minthanna kong pia uh hi. Nang kong biak khak ka hampha uh hi. Aw, nang kong pahtawi khak ka hampha uh hi. Nang kong muan khak uh hampha ka kisa uh hi. Pa Pasian, nek ding, tak ding, silh ding, ten ding kicing pikpek in Topa nong sik a, nangmah hauhna tawh kizui in ah Topa, aw, mun tuamtuam pan mite zangin kote innsang nuai ah Topa nek ding tak ding nong sik hi. Pa Pasian, ka sabuai tung uah, aw, zingsang nitak an ding Pa Pasian kicing takin nong koihsak a, an lim penpen, tui lim penpen nong pia hi. Inn hoih penpente sung nong omsak hi. Meisap, tuisap, innsapte na dongin ah Topa Pasian, nangman nong siknate hangin ah, aw, mimal khat kim tungah na hoihnate hang Topa na tuah lungdamna kong ko hi. Pa Pasian, pawlpi biakinn mahmah zong, aw, tuisap meisapte a kipanin ah a kitangsam khempeuh hong sik Topa na tuah lungdamna hong ko ung. Nang na hoih hi Topa, nang na lian hi. Pahtawi ding na kilawm hi. Na uptak a na muantak hi. Belh ding a muanhuai pen Topa nangmah na hi hi. Ka kidalna lum uh na hi a, aw, ka kihotkhiatna ki uh na hi hi. Ka suangpi uh na hi a, lautak ciang buk nading munkip muanhuai Topa na hi hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Ka haksatnate uh sang Topa nangmah na lianzaw a, ka natnate uh sang Topa nangmah na lianzaw a, ka buainate uh sang Topa nangmah na lianzaw hi. Halleluiah. Jesu min tawh na liatna ka pulak uh hi. Aw, kumpi thuneite sang na lianzaw a, khuahunte sang Topa nangmah na lianzaw hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh tu zingsang in ah a thakin khatvei nangmah tawh kong pia kik uh hi. Jesu min suang lungdam kong thu ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Khatvei thungetna la khawm lai ding a, sanggam u le naute. Malaysia gamah natna hong bei ngiat nadingin ah, a vaccine khawng kimu in ah, lau loin dipkua loin ah kikhopnate i bawl theih nadingin ah i omna mun ciat pan thu ngen khawm ni. Nisim a i nget ding i thungetna i pulak zel pan hong simkhia hing. Nambat nihna, nasep nei lote nasep hong ngah kim theih nadingin ah thu ngetsak ding hi hang. Nambat thumna, biakinn ah i kikhop mengmeng theih nadingin ah thu ngen in ah, deihtakin awng in ah, Topa pahtawi khawm in ah i kikaikhop theih nadingin ah thu ngen khawm ni. Nambat lina, COVID-19 khuahun hangin ah a lamdang kha khanlawhna Malaysia leitangah, Kawlgamah, Zogamah, leitung bupah, minam namah, mega harvest a cih mate, a honhon a an lakna hong pian nadingin ah thu ngen khawm ni. Tua khit tak ciangin ah HLC sang naupangte, sangkahta ahih manin ah sia siamahte a kipan a kizoppih, hong huh hong panpih SIBKL te, Blessed Ministry te ahi zongin ah, Merisin te innkuan ahi zongin ah, Pastor Murison ahi zongin ah, i biakinn pia neipa Pingpong ahi zongin ah, a i boss te thupha pia in ah amaute ading thu ngetsak ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah Thongkete, Tangkap Zah Muang ahi zongin, Tangcin Ngaih Khual, Pau Huai Kim, Mang Tawi Nuam, Cing Sian Pak, Dal Sian Mung, Thang Lian Sing te thungetna phawk ni. Tua khit tak ciang damlote, Thang Tawng, Tang Thang Tawng le Tang Lian Pu zong damlo ahih manin ah thungetna phawk ni. Nu Cing Sikhang mitmang natna maw, Pa Pau zi. Tua khit tak ciang Nu Luan, Pa Pau te, Topa'n thahatna, ihmut limna, ankam limna thupha hong piaksak ni, thu ngetsak ni. Pa Lian cancer natna hong nusiatna hangin ah i thungetnate Topa'n hong dawngin ah amah tawldam ta ahih manin ah a zi a tate, a nu a pate tungah hehnepna kicing om nading thu ngetsak lai ni. Tang Lian Biak Sang, Sia Mungpite tano, USA ah damna thak hong ngah ngiat nadingin ah thu ngetsak ni. Nu It Lun, nupi makai lak panin ah, a mai tukha 27 ni-in ah Ampang ah a pang bawk ahih manin ah tua ki-at ding ci. A kilak kik 26 ni kilak ding ahih manin ah thu ngetsak ni. Topa'n na sem thei ahih manin ah ki-at kul lo zong dongin ah Topa'n na hong sep theih nadingin ah, na hong sep nadingin ah ama ding zong thumsak ni. Tua khit tak ciangin naupaite, Nu Dim Langzang, Nu Cing Kuak, Nu Zini Dim, Nu Niangte a kipan Nu Sen Boihte, Sianu San Vungte zong, Nu It Lun ahi zongin ah, Nu Lian Dim ahi zongin ah, Nu Kim Boihte tungah maw, nau cidam tak neih theih nadingin ah, a i omna mun ciat panin ah i nisim a i khahkhiat tua live te i et i neih leh zong mate, i pawlpi group sungah tuate zong hongin ah i omna mun ciat panin ah tua teng mate thungetna khatvei neih khopsak ni ei guai. Topa Pasian lungdam ung. Tu zingsangin ah Pa Pasian, na biakinn siangtho pulpit tung panin ah nangma tungah Topa Pasian hong ngen un kong pia ding a ci Topa Pasian, nong nget loh manun a ngah loh a nei lo na hi uh hong ci a, kote ngen dingah hong sawl Topa tungah na hehpihna tokhom mai-ah Topa kong ding uh hi. Tuni zingsangin ah Topa Pasian aw, Malaysia leitang tungah Topa, hih COVID-19 a natna a bei nadingin ah Topa Pasian na hehpihna kong ngen uh hi. Nasep nei nai lo pawlpi sungah ahi zongin ah Topa, Zomite sungah Topa nasep nei hong kibehlap in ah nasep neih ngah kim theih nadingin Topa thupha hong pia in. Bek tham lo Topa Pasian, biakinn a kikhop mengmeng theih nadingin ah nangmah pahtawina, phatna, biakpiaknate nei khawm ziahziah in ah damlote in damna, ngansuakta lo mite in suahtakna ka ngah theih nadingun Pa Pasian aw, Zomi biakinn 40 te ah, biakinn 40 val te ah kikhop kik theih nading lampite hong honsak ta in. HLC sang naupangte, sia siamahte a kipanin ah Topa, sang naupang a neu pen pan lian pen nong thupha hong piaksak in. Sia siamahte ahi zongin Topa, SIBKL pawlpite, Blessed Ministry te ahi zongin ah Topa, Mary Sin te innkuan hi ta leh Pa Pasian, Pastor Murasan te ministry mah innkuan un Pa Pasian thupha hong piaksak ta in. Kote a dingin Pa Pasian a neihsa a lamsa pilna siamnate uh sit loin hong piakkhiatna hangin a ministry uh ah Topa a lamdang thupha hong piaksak ta in. Malaysia leitang a ding thupha suaksak ta in. Bek tham lo Topa Pasian, tu laitakin ah thong sungah om ka sanggamte uh Topa Pasian, thong sungah Nipi ni zong tel kha lo kha mai ding uh hi. Pa Pasian, Tangkap Zah Muang ka phawk uh hi. Tangcin Ngaih Khual ka phawk uh hi. Pa Huai Kim ka phawk uh hi. Mang Tawi Nuam ka phawk uh hi. Cing Sian Pak ka phawk uh hi. Dal Sian Mung, Thang Lian Sing te a kipan, Tha Khaite, Suak Khaite a kipan Pa Pasian aw, Topa Pasian, Zomi tampi tak thong sungah om uh ahih manin tu laitak Kha Siangtho Pasian na veh inla a suahtak theih nading Topa lampi honsak ta in. Thong sungah Topa gupngah kitel nai lote thong sung pan nangmah hopihna aw na zasak inla, piangthaksa, cidamsa, ludamsa in a Kawlgam ciah theihna khuan hong piaksak ta in. Pa Pasian, damlote a dingin zong kong ngen uh hi. Thang Tawng le Lian Pu, hih lai mun pan Jesu min tawh ka lawng ngiat uh hi. Topa Pasian, na tate a buaisak kha nin, kha gilote Jesu min tawh thu ka pia uh hi. Pa Pasian, na tate tungah na damsakna khut hong zal inla, damkikna thupha hong piaksak ta in. Nu Cing Sikhang mitmang ahi ta zongin ah, Nu Luan ahi zong, Pa Paute a kipanin ah, Pa Lian cancer natna hangin ah Pa Pasian hong nusia khin ahih manin ah a zi a tate, a nu a pate tungah nangmah Kha Siangtho hehnepna thupha tuni-in ah hih lai mun pan na hehpihna kong ngetsak uh hi. Pa Pasian, COVID-19 ngah damlote, Kawlgam a omte, Tedim a omte ahi zongin ah, mun tuamtuam a USA a omte ahi zongin ah, Pa Pasian, damna nong piaksakte banah tu laitak damlo zawngkal a, lungeng neute tungah zong Topa Pasian damsakna thak hong piaksak ta in. Bek tham lo Topa Pasian, Tang Lian Biak Sang mahmah zong hih lai mun pan Jesu min tawh ka lawng ngiat uh hi. A lupna zato ah Topa Pasian nangma vehna, tu zingsang, na ni siangtho ni siang zingsang in Topa nangma vehna, Sia Mungpite nupa, siamah zadimte tua zong na ngahsak inla, a lamdang damna tecite Topa hong zasak ta in. Pawlpi sungah Topa Pasian nau nei, nau neisa Topa nau sagih bang Pa Pasian lockdown sung nong muhsak man nuam mahmah ung. Tu-in ah naupai Topa kua bang nei lai ka hih manun, Nu Dim ahi zong, Nu Cing Kuak ahi zong, Nu Zi Dim ahi zongin ah, Nu Niangte a kipan Nu Sen Boih ahi zongin ah, Sianu San Vung ahi zong, Nu It Lun ahi zong Topa, Nu Lian Dim ahi zong Topa Pasian, Nu Kim Boih ahi zongin ah thupha hong piaksak in. Lungnop hithiatna thupha hong piaksak in. Lau theihna, patauh theihna, dipkuat theihnate lakah hong kepbitsak inla, ihmut limna, ankam limna, lungnop hithiatna thupha hong piaksak ta in. Gil sungah nong piak tanote Topa cidam ludam takin Topa zato ah nei thei in, siavuan siamah hoihte tawh hong kituaksak inla, a bei ding sum le paite ah Topa nangmah Jehovah Jireh hong kisik ta in. Hih pulpit tung mahmah Topa nong piaksa tanote khutkim khekimin, pilvaksa mitcimsa in Topa nau apna hong nei theisak lai ta in, na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian lungdam ung Topa, tuni zingsang in ah zong khatvei na tate na biakinn siangtho nong khopna tungtawn in ah, Bible study na kammal tungtawn panin ah na kammal lungngai khawm in, kote nuntakna ka sin theih dingte uh kikum khawm ding ka hih manun, hih hunte ah zong sadau nilh inla, Pa Pasian, a za ngai na ta mimal khat kim a dingin ah kilamtohna, nuntak thakna, thanemte thakhauh kikna, Pa Pasian nangmah hopihna a thak ka zak kikna hong suaksak ta in. Jesu min suangin ka hun ka vai khempeuh uh le Bible study ahi zongin ah ka masuan khempeuh na khut sungah kuak muan hong sa apin, thu ngen khawm hong ki-ap uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei guai. I thungetna a nisim a i den pen tak le i kitheihsak kik kawmin ah a hong simkhia hi. Hihte bek tawh kipha lo ding a, thu i nget tak ciangin ah i ngen leng a dang paipai lel hi. Tua ahih manin ah cinate ding na ngetsak tak ciang Isaiah sung om kei ta leh cina na phawk peuhpeuh na ngetsak ding cina. Thongkiate ding na ngetsak tak ciangin ah Isaiah sung om lo thongkia dang khawng zong hong suak ding a, tuate ding na ngetsak pah ding hi teh. Sia David la a ding bang thu ngetsak in hong suak tata hi. Sia David la a ding thu ngetsaksak kawmin ah missionary pastor tampi tak thong sungah a om lam Topan lak in ah, a diakin ah Kawlgam sungah ahi zongin ah, gam tuamtuam Arab gamte bangah bawlsiatna om ahih manin ah, tuate pawl i phawk tak ciangin ah ngen to ding hi hang mate. I thungetna tungtawnin ah zong a gah tampi tak Topan mutsak in ah, Nu Nuampi dawta bang pen doctor-te kiang a pai leh damsiang siset ta ci, ci lian maw kai ve. Halleluiah. Topa Pasian a tanu thupha hong piaksak hen la, khatvei tak ciang hih lai mun mahmah dingin ah teci a pan ding deihsak hi hang. Tua a kizo ngiat dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah, Nu Lun, Pa Khampu zi zong lunggim takin ah zan khat thu in ah gilpengna in ah na kipei kei in ah zato tung vat in ah, ahi zong cidam takin ah sawt het lo in ah ki-at thei in ah inn tung kik ta cih za hi hang. Nakpi tak lungdam hang. Tua khit tak ciang siate inn vakna zong, kha nga sung bang pawlmite tawh kikhen ahih manin ah siate kikhen lo in ah, nupite zongin ah a diak a nasem lo zaw deuh teng tawh, a man zaw deuh teng tawh pawlpi inn va sik ngiat ding cih lunggulhna om ahih manin ah, Sia Hau in ah i mission group sungah hong post khia zel in ah, hon khat kipai khin, kizo nai lo, maikal ni nih ni pan pan kik dingin ah tua lai munah zong a kuamah peuh Jesu min tawh kizawn hi hang. Topa dingah i kuankhiatna, i sepkhiatnate pen tuat kik le i kisik khat zong om lo hi. Tua ahih manin ah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. I paina munah mite teci panna a paite mahmah zong tha kingah zaw hi. Topa hoihna teci khawng i zak tak ciangin ah i lungsim no suak in ah Topa na i sep khawng manpha kisa in ah i piakkhiatte khawng a khawn ahih lohna, i thungetnate a khawn ahih lohna a takin mu ahih manin ah i tha hong hatsak hi. Tua ahih manin ah tua lai-a mun a dingin Jesu min tawh inn vak nuamte, inn thupha a hawm nuamte mah tawh Jesu min tawh a kizawn hi hang. Tua khit tak ciang Sani ni thunget zong a nih vei kizo ta maw. Tua ahih manin ah hong pai in, thu na nget nuam leh hong pai in. Biakinn hong zuan ding hi teh, na kalsuan khiatna limlim ah Topan thupha hong pia ding hi. Lockdown a kipanin ah i live khah pen video khawng zaih ziau a live thei mah hi hang. A zong zang ngiat lo hi hang. Ei mahmah paitawi lai mah ding ding, Topa hehpihna thu i gen theih zahzah gen ding, a itna thu gen ding ci-in ah tuni dong Topan hong zomsak hi. Bang hiam cih leh Topa a dinga Topan i sep theih loh hong kal lo a, i sep theihna tan bel hong en hi. Tua ahih manin ah biakinn pai thei dia hun na ngah leh Sani ni hong pai in, hong challenge ing. Topa hoihna mu ding hi teh. Sani ni hong pai in, thu ngen khawm ding hi hang. Ni nih ni zan zong thunget om ahih manin ah tua lai munah zong nong kalsuan khiat nadingin ah nitak nai 8 le a langin kipan in ah, Sani ni pen nidang ahih ngei mah bangin ah zingsang nai 10 le a lang pan kipan hi hang cih tua zong thuzaksakna hih lai mun pan i zaksak loh sawt ta ahih man maw. Tua kigen pak hi ni in ah, Lai Siangtho Bible study minute 10 sung lian hun la ni in ah, tua sungin ah Topan hong hopihna kammal i zak kim ciat nadingin ah ki-apsa in, i lungngaisa in ah i omna mun ciat pan Pasian kammal lungngai khawm ni. Tu laitak a i simsim Lai Siangthote hi in ah, Rom Lai Siangtho i sim ma in ah, ka pianthak cil in ah, a diakin Paul i epistle a cihte, Paul i atte deihtak ka sim a, tua tungtawn in ah Topan gupngah kitelna mate, hehpihna hanga gupngahna, sepna hang hi lo, mihingte hanciamna hang hi lo, Topa hong teelna hang ahi zawkna, hong teelpa tungah kinga ahi zawkna, hong tankhiapa tungah kinga ahi zawkna tampi tak a diakin ah Paul i lai-atte tungah bu 13 om in ah, tuate tungah kitel citan kitel hi. Mate, Marku, Luka, Johan sungah pen na lamdang bawlna, Jesu nasepna tampi tak ki-at in ah, gupkhiatna thu telcianna taktak pen koi tengah kitel hiam cih leh Paul i lai-atte sung pan nakpi takin kitel hi. Bang hang hiam cih leh Jesu tawh a kithuahthuah nungzuite nangawn in ah gupkhiatna na tel lo mawk uh hi. Aw Topa, tua bang ahih leh kua vantung gam tung zo mawk ding hiam ci-in ah na dong mawk uh hi. Khat veivei Jesu in thugentehna hong gen ciang tel zo lo ahih tak ciang, tua ahih leh vantung gam tung zo ding kua om mawk ding hiam ci-in na dawng kei uh hi. Jesu in mihingte ading hi zo lo mah ding a, halleluiah, Pasian adingin a pianglahna khat bek om lo hi cih khawng tawh na dawng hi. Tua ahih manin ah nungzuite in Kha Siangtho Pentecost pawi ni a hong ngah uh ni a kipanin ah, Kha Siangtho note na khempeuh hong hilh ding ci ahih manin ah, Kha Siangtho na khempeuh a hilh khit tak ciangin ah hong atkhiat uh. Sawltak Lai Siangtho pan Korinte, Efesa, Ephesian i cihte, mate, Galati i cihte, Thessalonika i cihte ah tampi tak a diakin ah Hebrew sungte ah gupkhiatna thu tawh kisai tampi tak hong at hi. Tu laitakin ah i nisim Lai Siangtho pongman ah i sim leh a simten thei ding hi hang. Rom sung i pai laitak hi in ah, a masa lam a lian 10na tan bang pen gupkhiatna i a zungpi thu gen cihtakin hong gen in ah, gupkhiatna i a foundation hong gen in ah, tuni a 12na pan bang hong gen ta hiam cih leh, hingtanga kipiakkhiat nading, gupkhiatna thu i ngah khit tak cianga a pokhia pana a gahkhia ding thu hong gen ta in ah, a gahkhiat theih nadinga kipiakkhiat zia ding khawng zong hong hilh in ah, tu zingsang ah themcik khat tua sin nuam hi hang. Tua ahih manin ah Roma lian 12 a neu 1 panin ah tang 8na ciang hi ziau in ah, giat themcik khat en pak ni. Tang 1na hong sim pah ning ei, a vekpi in sim leng i hun tampi tak hong bei ding ahih manin ah, hingtangin kipiakna. Roma lian 12. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi ci Topa minthanna ngah ta hen. I Topa Pasian a nei nai lo khat in ah a biakpiakna pen Topa in za lo hi. A thungetna, Pasian mi taktak a suak khat i biakpiakna pen Topa kiang tung khin ta. Bang hiam cih leh mihingte le Pasian kikalah palai a sem khat bek om a, tua in ah Jesu hi ci ahih manin ah, palai hong sepsak Jesu tungtawnah i biakpiakna bek pen Topa i khephungah ahih kei leh Topa siangtho pen munah tung thei pan ahih manin ah, gupkhiatna i ngah khit tak ciang i biakpiakna dan ding zong Topa in hong lak pah hi lai munah, biakpiakna man taktak i cihna hingtanga kipiakkhiat nadingin, hingtanga na kipiakkhiat nadingun ah kong thum hi ci-in ah Paul in na at hi. Tua i kipiakkhiatna pen bang ding hiam cih leh, Topa in tamveipi hong hehpih ahih manin ama lungkim nading le ama sep nading, sorry, ama nasep nadingin ci. Pasian lungkim nading nambat khatna ah, bang hang hingtanga kipia ding? Pasian lungkim nading. Piangthak khempeuh tua Pasian lungkim lo maw? Lungkim mah hi. Ahi zong piangthak khin nuntakna in ah Pasian a lungkimsak, a lungdamsak theih nadingin nambat khat ah hingtangin kipia ding ci. Living sacrifice ci-in ah, a hingtanga biakpiakna, lam khat pan gen leng sacrifice cih pen biakpiakna hi mawk ahih manin ah, hingtanga biakpiakna ci. Ang tua hingtanga biakpiakna pen ei mahmah va pai-a biakpiakna tau ah gandan ah va kilui ding ci lo-in ah, a nuai lam i etsuk tak ciangin ah a tawpna lam bangah gupngah khin mi khempeuhte tungah Pasian in ah a hehpihna tungtawnin a khawnkhongah hong piak pawlkhat hong pia hi ve. Pawlkhatte tungah talent tuamtuam maw taw, i talent kibang lo ding, i vei kibang lo. Pawlkhatte in cimawh meigong tagahte khong vei mahmah, thugen khong siam khol lo napi in, itna nei mahmah, hehpihna nei mahmah, piakhia nuam mahmah. Ahih kei leh nasep phat khong biakinn khongah sep ding khong zong in ah, a om bangbang sep pen nuamsa ngaungau. Tua ahih manin ah i siamna kibang lo. Ahi zong Topa in tua i pianthak khit tak ciang hong piak siamnate pen ama adingah i apkikna pen bangci hiam cih leh biakpiakna man taktak hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Dena worship ten bang dena la taih kei uh maw. I siamna, i khut siamna khat, i music siamna khat ahih kei leh i la siamna khat Topa hong piak khat, ama adingah i apkikna pen Topa in bang hong ciaptehsak hiam cih leh a man biakpiakna hong ciaptehsak hi. Amen. Tua khit tak ciangin a nihna pai suk ni. Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla ci. I tel dingin ah piangthaksa mite, gupngah kitelsa mite, Roma lian 1 pan 11na donga deihtaka a sualsa, tua sungah a ong khin ci pak ni lam khat panin ah a pass khin mite i nuntak zia ding hong lahna hi in ah, leitung mihingte gamtat bangin a gamta kei un ci. Khiatkhiat kik kul nawn loin piangthak mi khat pen leitung mihingte gamtat banga gamta ta nawn lo ding cih pen Topa kammal in hong hilhna hi. Na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphatsak un. Hih Pasian kipuahphatsak un cih pen tutunga ka simna tungtawn tha hong dim mahmah hi. Khat veivei ei le ei khong kipuah sawm lehang, Paul cih mah bangin ah ka ut loh teng kek mah ka sem kha a, ka sungah hoihna thei napi-in, a dik thei napi-in, a man thei napi-in ka ci le san zo mahmah lo. Tua hi tak ciang kei bek a lunggim mahmah khat ka hi mawk hi ci Paul nangawn zong tampi tak amah a ci le sa deihna le Kha Siangtho deihna tampi tak a kilehbulhna na gen in ah, hih lai munah i ci le sa deihna i zawh nadingin ah zong Topa kipuahphatsak ding hi. Halleluiah. Hong puahpha kik in Topa ci-in ah la i sa hi. Hong puahpha kik in Topa i cih la i sak bang ciangin ah nak nop mahmah hi. Sik i sek tak ciangin ah hoihtak kisek theih nadingin ah halsan hi hang. A hal nadingin bang kizang hiam cih leh mei kizang hi. Tua mei pen am lih leh in ah san sihseh lakah sik pen minute 1, minute 3, minute 5 panin ah minute 10 ciang bang a kikoih tak ciangin ah a sik bang pen hong san heuhau kei in ah, tua khit tak ciang suang sekna tungah, sik sekna tungah kikoih in ah sek tawh ut dandan in, tema sek nop ahi zongin ah, hei-a sek nop ahi zongin ah ut dandan in ah sik sekten sek hi. Hih in bang kilangsak hiam cih leh Topa i kipuahsak dingna munah sik sekte in ah mei a em khit mah bangin ah a tungah biakpiakna gen mawk ahih manin ah biakpiakna sungah i Topa in eite hong sek ding hi. Halleluiah. Topa ompihna sungah, ei mihing hihna Topa ompihna sungah i leitung pilna siamna ahih kei leh i thutheihna ahi zongin ah i experience khempeuh khat veivei lei-ah koihsuk a, Topa ompihna i kilui phei tak ciangin ah sik hoihtakin a kisek ding khat pen a sa mahmah mei-am sungah a kikoih phei mah tawh Topa in kei bang hong telsak hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah biakpiakna kilui tak ciangin ah mei deihtak kici in ah, biakpiakna a meite hoihtak a kuan theih nadingin ah a vutte kilakhia in, a singnente kilakhia in ah alh lihliah ding ci Lai Siangtho in. Biakpiakna tau ah pen mei mit ngei lo ding hi ci. In ah Isaiah Lai Siangtho sung khawng zong biakinnpi sungah ka om laitakin mate, vantungmi khat hong leng in ah biakpiakna tau ah mei-am hong la in ah ka muk hong khoih kha lian hi ci. Halleluiah. A muk a khoih khak lian tak ciangah a nuntakna kilamdang lian. Tua hi tak ciangah ei zong biakpiakna tau pana meikuang, nang le Pasian na kizopna ahih kei leh biakpiakna fellowship i neih tak ciangah deihtaka i lungsim khempeuh sungkhia i biakpiak khop laitak ahi zongin ah, nang bek a khukdin ahi zongin ah Topa phat a, Topa tungah ki-ap a biakpiakna na piak laitak, tua laitak i ci le sa hihna khempeuh lei-ah koihkhia a, Topa deih ki-ap laitak pen Topa hong puahphat theih laitak, Topa hong sek theih laitak ahih manin ah leitungah tua dan tamvei a ngah khate hampha ka sa hi. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ngah biakpiak simin ah i lungsim khempeuh sungkhia a, mate, i lungsim khempeuh sungkhia a, a mai-ah kipiakna pen lam khatah biakpiakna i lui kawmkawm in ah Pasian in hong puahphat theih nadingin Topa hong sek ko, nang a belsekpa hi teh, kei tung man bang ing ci-in ah i kiluina hi ci. Hih lai munah na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphatsak un ci. Kipuahphat pen ei kipuahphat zawh hi khol lo in ah, piangthaksate Pasian in hong puah leh nuam mahmah hi. Tua hi tak ciang i hanciam ding pen hong puah theih nadinga meikhuk a kikhul phei hi. Tua meikhuk pen bang hiam cih leh biakpiakna hi. Pasian ompihna hi. Tua lai munah a kidiahdiah, tua lai munah om omte pen Topa sekna ngah pelmawh ding ahi hi. Topa in mimal khat kim thupha hong pia hen. Tua khit tak ciang nong pai zalzal ning in ah, tua Pasian hong puah khit tak ciang bang tel thei ding hiam cih leh a Lai Siangtho sungah bangte a kicing hiam cih thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi ci. Pasian deihna khatvei i phawk theih loh tak ciangah i mitmuhna man lo, i bilzakna man lo, i ngaihsutna man lo tak ciang kikhialkhial, kikhial lumlum ahi ve. Topa puahna i ngah ding pen Topa in bang ding deihsak hiam cih leh, a mante bang hiam ci-a, a kicingte bang hiam ci-a thei ding. Nambat nihna ah Pasian deihna phawk thei ding. I nuntakna Pasian deihna i phawk ding tungkana a manpha zaw khat zong om lo hi. Tuni nang deihta sungen a ki-ap, Topa tuni ken bang sem ding cih Topa in hong lak henla, tel lehang tuni i nuntakna a manpha hi pah hi. Tua mah bangah mihing khat in ah khang khat bek kinungta ding ahih manin ah, khang khat a nuntakna sungah ka nuntakna pen Topa in koi lai mun liang deih, koi lai liang zang nuam cih tel kha a, tua a sem kha liante tungkana leitung ah mi hampha om lo ding hi. Tua ahih manin ah Topa hong puah nading pen hong puah ziau ding hi lo. Hong puahna hangah a metna khat in ah Topa in bang sem ding, kei bang munah hong deih cih pen tel ding, na tel nading uh hi ci. Tua khit tak ciang thumna paisuk ni. Pasian in kei tungah hehpihna hong piak khongna hangin. Tua i simna sungah hehpihna thumvei bang na pai in ah, a masa pen ah hong hehpihpih ahih manin ci-in ah, tua khit tak ciangin ah tang thumna Paul in Pasian in kei tungah hehpihna hong piak khongna hangin ci. Piak khongna hang khit tak ciang a dang khempeuh kipanpan hi. A hehpihna om lo ah a dang khempeuh gen, a dang khempeuh pen man a nei lo, tua kibang ahi ta ve. Pasian kei tungah hehpihna hong piak khongna hangin note tungah kong gen nop thu in, hehpihna piak khong a ngahna hang bek a a gen nuam. Halleluiah. A kipilsak man a gen nuam hi lo. A mawhsak nuam a gen nuam hi lo. Hehpihna a khawn khong a Paul in zong ngah ahih manin ah tua hehpihna in gensak, lam khat pan ngaihsun leng, tua hehpihna in ah thu um mite hanthawnsak, tua hehpihna in amaute gamtat zia ding lak ahih manin ah Paul in a gen kikna in ah, note tungah kituak zah van kilian ngaihsun zaw kha kei un. Pasian note tungah upna hong piak zah tawh kizui-in kingaihsun bek zaw unla, a kilawm ciang khat bekin kingaihsun un. I pumpi tungah zong na tampi nei a, tua nate nasep a tuamtuam ahi hi. Tua mah bangin eite mi tampi hih hangin pum khat ihi a, pumpi nate bangin khat le khat a kizom ciat ihi hi ci. Hih lai munah tang 3 pan tang 5na Paul in bang hong pongphawk kik hiam cih leh, hong gen kik hiam cih leh, tua hehpihna hanga hotkhiatsate Jesu pumpi sungah pum khat a suahna, thu um mi khempeuh pen pum khat ahihna hong gen in ah, tua lai munah pum khat suak ding bek ciang hi lo in ah, pum khat i suah khit tak ciangin ah i pumpi tawh hong genteh in ah, i khut in na sem in, i mit in a muhsa i khut in sem phei a, a bat theih nading i khen paipih in ah, van khat hua tengah om, i mit in mu masa, i khut in sem nuam, a yang khut in pai, khut pai thei lo, mit zong pai thei lo, i khe tawh pai phei in ah, a mun i tun tak ciangin ah i khut in lawng in ah, sem in ah, i mah bangin ah pumpi khat tunga, Jesu Khazih pumpi tungah mimal khat kim pen kuamah man nei lo om lo ahihna mate, hih tengah hong lak hi. Tua ahih man Pasian hehpih, tua mah bangin eite mi tampi hangin pum khat ihi a, pumpi nate bangin khat le khat a kizom ciat ihi hi ci. Tua ahih man tua i kizop ciat, i kizop dimdiamna sungah Korin Lai Siangtho sung khawngah zong Kha Siangtho in ah ama hoihsak bangin ah ama letsongte thu um mite tungah pia ci ahi ve. Tua letsongte pen banga zat ding hiam cih leh, a pawlpi Khazih pumpi lam nading ci ahih manin ah, hih lai munah zong tua hehpihna hanga hotkhiat mite pum khat i suahna hong gen khit tak ciangin ah, a nuai-ah man dek ta ngei, a nuai-ah thu bangzah hong gen hiam cih leh, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih khawng hong gen in ah, siamna nam sagih, kivakna nam sagih Kha Siangtho hong piak gen in ah, tua khempeuh pen Topa minthanna zanga Khazih pumpi kilam nadingin ah Paul in ah a hanthotna. Dena a masa i gen, tua ei siamna ciat Topa dia i apna pen biakpiakna man taktak ci. Tua ahih manin ah tuni a Topa in hong piak na talent ahih kei leh na kivakna citak taka na hihna pen mite in hong muhpih loh hang Topa in na biakpiakna a man taktaka hong simsakna ahih manin ah, pawlpi sung ahi zongin, i tuntunna i omna mun ahi zongin, Topa in kei pen tua lian dingah hong pia hi na cih leh na ki-ap pah inla, sagih omsuk ahih manin ah tua tengah citak taka mi in hong thupi simsak kei phial zongin nang citak taka na sep ding hi mawk ding hi tua teng pen. Gukna khatvei hehpihna thu hong pai leuleu. Tua ahih manin ah Pasian in hehpihna hong piak khongna tawh kizui-in i siamna a tuamtuamte zang ciat ni ci. Hehpihna tawh a khonga hong piak siamnate, mate, hehpihna tawh hong piak na, hehpihna hong piak khongna tawh kizui-in ci. Den a i gensa mah banga hehpihna tungtawnah hong piak tua siamnate pen, mate, a munmun a i zat ciat nadingin ah hong hilhna hi. Nambat khatna bang hiam cih leh thugen siamna, gen siamna. Maw, gen siamna, i siamna pen Pasian thugen theih nading siamna ahih leh i upna neih zah tawh kizui-in gen ni ci. Halleluiah. I upna, Jesu Khazih Gumpa le Topa i sanna i upna pen genkhia kik a, teci pangkhia kik dinga Topa in hong deih ahi ve. Tua khit tak ciangin ah genkhiatna bel a diakin ah Pasian kammal pulakna ahi zongin ah, evangelist-te bang mate, a genkhia ngiat dinga Topa in pilna, ahih kei leh gensiamna a piak i maw, citak taka a sep, citak taka tua a sepna pen Topa in banga sansak hiam cih leh a hing, mate, hing taka kipiakkhiatna, biakpiakna mana na sansak hi. Tua ahih manin ah tua khit tak ciangin ah nihna ah nasep siamna ci maw. I siamnate pen Pasian thugen theih nading siamna ahih leh i upna neih zah tawh kizui-in gen ni. Nambat nihna, nambat sagihna, a neu sagihna sungah nasep nading siamna nei i hih leh na sem ni ci. Halleluiah. Topa nasep theihna cih pen nam tampi tak om hi. Genkhia zong hi tuan lo, a yang sem hi mawk ahi ve. Ina, tampi tak i hun om lo ahih manin ah sepna cih tampi tak om ding hi. Tua lai munah i ciapteh theih dingin ah nasep siamna. Hih ka nasep siamna Topa ding zang ning na cih nak leh Topa a hi pah hi. Zani a i Lai Siangtho simna a tawpna zong 11na, 36 ah, bang hang hiam cih leh na khempeuh ama piansak hi a, na khempeuh ama hang le ama minthan nading bekin a om ahi ci ahih manin ah Pasian tawh a kisai lo na khat beek om lo hi. Tua ahih manin ah i sep peuhpeuh i kisaisak nop le kisaisak nop loh man bek hi a, i kisaisak nop nak leh Pasian minthan nadingin ah a kizang thei ahih lam. Tua ahih manin ah nasep siamna a neite in ah citak taka nasepna tawh Topa na biakpiakna i lui ding. Tua khit tak ciangin ah hilh nading siamna a neite in i hih, ahi, hilh nading siamna a nei hi leh hilh ni ci. Lai hilh siamna ahi zongin ah, khat peuhpeuh hilhna, pawlpi pawlkhat bang hi leh amau training tuamtuam nei ahi ve maw. Biakinn khawngah music sinna ahi zongin ah, Korea-te khawng mah leh karate nangawn mate. Ina, tua khit tak ciang lam khawng hilh, cidam nading khawnga. Tuate nangawn pen Topa nasepna banga a hilhte na nei mawk ahih manin ah, lam khat panin ah tua hilh siamna tawh amau biakpiakna a na lui na hi gige hi. Pasian i piak pen khawn zat lo in ah, hehpihna tungtawn a ngah khat pen hawmkhia kik mawk ahih manin ah Topa in a man biakpiakna na sansak hi. Tua khit tak ciangin ah, giatna, midangte hanthot theih nading siamna a nei hi leh midangte hanthawn ni ci. Zani bang siam lian gen ahi ve maw. Kei bel, tua Sia Zambawite pawl dan a mi khawng tha pia ding, hanthawn ding, Pasian thugente dan a vak den ding a full time kei a gen ding ci zong hi masa kei ci. Pasian piak khat mah hi hanthot theihna. Thanem khat a va hanthawn. Pasian thu tawh zong hi pah masa lo thei. A leitung thu mahmah tawh zong hanthot theih dan lam tampi tak om ahi ve maw. Tua ahih manin ah thanem khat, nupa kikhen khat, a nuntak a lawh, sipuai lawhsam khat ahi zongin ah, tan sawm ong lo khat nangawn hanthawn a tha i piakna pen Topa hang hi ci-a, kei sep theihna mun hi ci-a i hih leh Topa in biakpiakna man hong sansak a, Khazih pumpi kilam nading ahih lam i phawk ding. Tua khit tak ciangin ah, midangte hop theih nading a nei hi leh citna taktak tawh hawm ni ci. Piakkhiatna, mate, piakkhiatna, a hau khempeuh in hih talent nei lo hi ei. A piakhia nuam, a neih zahzah hawmkhia nuam mi om citciat. Tua ahih manin tuate zong Topa in a hing biakpiakna hong sansak hi gige hi. Tua bang talent i neih zenzen le pen i puah ding hi pah tua pen. Tua lampi mah zonga tua mah tawh ki-ap a i sepna pen Khazih pumpi zong a kilam nading hi mawk a. Ahih manin ah, tuni in ah hop ding siamna a neite in zong citna taktak tawh ci, citna taktak a khawm cih tak ciang lamet kik nei lo cihna hi. Citna tawh pia cih tak ciangah lamet kik nei lo a mate, Pasian min tawh piakkhiatna genna hi. Tua khit tak ciangin ah makaih theih nading siamna a nei hi leh hoihtak na sem ni ci. Halleluiah. Makaih siamna Zomite bang tu laitak i kitangsap penpen, i makaite na gen tak ciangin ah leadership crisis cici in ah makai kitangsap cici hi. Khristiante zong thu i nget dingin ah piangthakten Topa makai hoih hong pia in ci hi lel hi, sep theih lian pen. Facebook sung khawngah makaite hong koko ahih kei leh comment tuamtuam hoih piak sangin ah Topa Zomite a dingin na sathau nilh makai hoih, Mosi bang, Joshua bang, Kaleb bang, Ezra bang, Nehemiah bang, Esther kumpinu bang pia in ci-a thu i nget ding pen i tavuan hi zaw hi. Tua ahih manin lai munah makai theihna, makai siamna a neite zong hoih taka hong kikoihna munah pawlpi sung bang hi leh nupi makai, khangno makai, upa makai zong in ah i makaihna ciatciat ah citaktak i makaihna pen lam khat panin ah Topan biakpiakna in hong sansak hi. Tua ahih manin ah Khazih pumpi kilam nading zong ci pah ahih manin ah tua pen bangci makaih ding hiam cih leh makaih theih nading siamna a nei i hih leh bang ci hiam cih leh hoih takin ci, mate, hoih takin na sem ni ci. A tawpna penpen ah midangte hehpih theih nading a nei i hih leh maitai takin hih ni ci. Halleluiah. Maitai kei bang ka kisinsin a ta, maitai zo lo pahpah kai ve. Mi khat a maitai i muh pen kisuakta pah lian hi ei, lamdang mahmah. Malite nangawn lutuam khat nangawn pen i pai tak ciangah a mai hong tai lian pen kimaingap kei pah ahi ve. Tua hi tak ciangah hehpih theih nading a nei talent a neite in zong i maitaina bek, kampau nai lo, piakhia nai lo, makaih nai lo, sem nai lo, maitaina bek midangte a dingah kilamna hi khin, Khazih pumpi kilam nadingah hi khin. Tua ahih manin ah kei pil keng, kei siam keng, ken mi dan a hih thei keng, ken worship makai thei keng, ken talent nei keng cih tawh kuamah a peng thei ding i om kei a, hih thu nam sagihte lakah khat teitei Topan hong pe pelmawh ding hi. Tua ahih man tua hong piak pelmawh pen bang dingah zang ding hiam cih leh hehpihna hangah i ngah thupha ahih manin ah Khazih pumpi kilam nadingah zang a. Amen. In ah a hing biakpiakna mate, Topan biakpiakna taktakah hong sansak pen tua na hi zaw hi. Tua ahih manin ah i pil i siamnate puah tawmno cik khat tawp nadingin ah i Pasian i principle i cih pen tawmno cik khatah citaktakah a zek theite tampi kizeksak pan ding cih ahi hi. Hih pen tusung teng kei zong tha ngah mahmah hi. Topa hong piak zahzah citaktakah i zek theih leh tampi tak hong zeksak pan ding pen i Topa hong tona, ama i nih yamah ci mawk dih a, ama lampi, tua lo aman lampi nei lo. Tua hi tak ciang pek khat i neih leh pek khat i neihna tua citaktakah i hih theih leh pek tul, pek teng khat ahi zong, siamna thengneng cik khat i neih leh tua hoihtakah i zat leh makaih siamna, mi thum makaih ding siamna i neih leh hoihtakah citaktakah i makaih leh mi 3000 makaih theihna Topan hong tonpih thei. Tua pen ama i principle ahih manin ah tuni a hih thu nam sagih teng mate i kivakna pen ahi biakpiakna Topa mai a lui thei a, Khazih pumpi kilam nadingin a zang thei dingin ah Topan mimal khat kim thupha hong pia hen aw le. Nuam hang hi leh worship teng kah tua hen la, worship ten hun la in mate. Ang pai vu leh. Hi Topa in eite zingsang khuavak thak teng musak a hong piak thupha pen eite a ding kicing mahmah hi. Tenin zong Bible study sungah siapa in hehpihna thu tampi tak gen hi. Tuni in ah eite hong hehpih pen i Topa Pasian ahi hi. Amen. Tua hong hehpihna in ah i mawhnate hong maisak a, a dam lote hong damsak hi. Amen. Tuni in ah hehpihna hong pia i biak Pasian tuni in ah pahtawi khawm ding hi hang. I hunte tampi bei khin mah ahih hangin ah i lungsimte Topa pia in ah suakta takin ah Topa min phat khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Tuni in ah eite sep theih hi leh Topa phatna bek hi. Tua ahih manin ah Topa phatna sungah i lungsim khempeuh pia in ah Topa phat khawm ding hi hang. Amen. Bang hang hiam cih leh amah pen phat dingin kilawm, biak dingin kilawm, pahtawi dingin a kilawm Pasian ahih manin ah tuni in ah Topa min phat khawm ziahziah, pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. theih loh nong hehpihna hangin lungdam lua ung ei Topa. Ka lawm hoih pen nang na hi Topa. Aw ka Topa nang na hi Topa. Halleluiah. Aw kicing lote nong kicingsak a Topa. Itna kip tawh hong it tawntung na hih man lungdam lua ung ei Topa. Halleluiah. Tha nong dim hi. Dam lote dam zang. Tangthin in nong tonpih hi. Hong nusia ngei lo, nong angpan hi. Itna bukim, itna nong ompihna, nong ompihna hong khamuangsak. Khatvei lai nong ompihna hong khamuangsak. Nong ompihna hong khamuangsak. Tha hong dimin nong tonpih hi. Hong nusia ngei lo, nong angvan hi. Itna bukim, itna Pasian. Topa, ka khamuan theihna uh na Topa, nangma nong itna hang bek hi Topa. Hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo, hong angvan tawntung Topa, nang tungah lungdam ngiat ung hi Topa. A kicing lote nangman nong kicingsak a, na hehpihna tawh hong tuam tawntung na hih man Topa, nang tungah lungdam lua ung ei Topa. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ko lo Topa, nang tungah lungdam hong ko ngiat ung ei Topa. Lungdam ko ding sim lo kote na dang nei kei ung ei Topa. Ko tungah Topa, nang na hoih lua hi Topa. Oh, nong hehpihna kicing lua hi Topa. Nong tonpihna kicing lua hi Topa. Halleluiah. Na min siangtho pahtawi ung ei Topa. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho aw, lungdam ung ei Topa. Nong makaihnate hangin a lungdam Topa. Nong itna nong telsak semsem a, aw nong ompihna nong telsak semsem na hih manin lungdam lua ung ei Topa. Halleluiah. Hih ciang dong hong makaih, hih ciang dong hong tonpih Topa. Aw ka mailam hunte ah zong Topa ka siangtho nangman, aw tavuan hong la ngiat ta in, thupha hong pia ngiat ta in. Kong omna mun buah Topa nangmah ompihnate ngahsak in. Aw tuni-in ah dam lote na damna ngah ngiat ta hen. Lungsim suakta lote na Topa lungsim suahtakna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Aw mun khempeuh ah Topa nong ompihnate kilangsak in. Aw nong hehpihnate Topa nangman hong kilangsak lai ta in. Halleluiah. Hong makaih Kha Siangtho aw, nang tungah lungdam ung ei. Phatna biakpiakna sungah nong ompih mah bangin ah Topa, ka neih lai hun khempeuh ah zong, aw Kha Siangtho na zia na tongtong makaih ngiat ta in ci-in ah, ka hun ka vai khempeuh nangmah khut sungah Jesu min suangin ap in thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tu-in ah Pasian kammal hong pulak ding Sia Thang Ta le a zang ding Kha Siangtho, Jesu min tawh muak hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. Amen. A tate tungah Topa hoihna, a zingsang nisuak pha sungah Topa in hong khakna. Amen. Zan tawntung hong kep hong cingnate Topa in a zing nisuak tawh hong dawnsak hi. Amen. Tua ahih manin ah i Topa tung i lungdamnate pulak ding hi hang. Amen. I Topa hoihnate, i Topa liatnate khatvei pulak khawm in ah kiko khawm ding. Topa hoih hi kei tungah ci khawm ding hi hang. Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi ka nasepna le ka mabanah ci lai ding hi hang. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna le ka mabanah. Topa hoih hi ka nasepna le ka mabanah. Topa hoih hi ka nasepna le ka mabanah. Amen. Topa hoihna nang le na innkuan sungah Topa in hong tungsak ngiat ta hen. I lung a dam hia? I lungdam hi. Amen. I Topa hoih in ama dikna le ama hehpihna a tate a ding kicing ahih manin nakpi takin ah i lungdamna i pulak hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni i etkhop ding le i ngaihkhop dingin ah kong teel thulu ahih leh lungdam un. Amen. A lungdam ngiat dingin ah Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Lungdam zawhna a nei zo nai lote zong Topa in lungdam zawhna hong pia ngiat ta hen. Amen. I Topa in amah a um mite, amah a nung a zui mite a lungdam thei dingin ah hong deih ahi hi. Amen. A khasia ding, a lungleng ding, a heheh ding khawng a Topa in hong deih lo a, amah sungah lungkimna, lungdamna a nei ngiat dingin ah Topa in mimal kim hong deih ahi hi. Halleluiah. A lungdam kim zo dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Khat veivei teh kei dam lopi ing, ka nasep lah senpi lo a, mate, innkuan sung lah nuam thei mahmah lo a, bangci bangin ah lungdam thei ding ka hiam, mate. I mitmuhna, i zakna thute hangin ah en lungdam sawm hi hang. I Topa in lungdam ding a cih ahih leh i muhna, i zakna pan hi lo a, ama kammal sungah, amen, ama sungah lungdam ding Topa in hong deih ahi hi. Tua dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Khat veivei teh thu ngenngen, Topa in hong pia thei mahmah lo, lah hong dawng thei lo. I deih khat zongzong napi in ngah thei mahmah lo, mu thei mahmah lo. Tua hun teh i tha nem thei a, i lung zong kia thei hi. Ahi hangin ah i Topa in tuate sungah kinga lo a, amah sungah kinga ding. Halleluiah. Amah sungah upnate kiamsak lo a, thathak Topa in hong guan dingin ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Zani in ah Sani ni thunget in ah i siapa Sia Len Bawi in a gen thu khat ka thangah mahmah bang hiam cih leh, bangmah i neih loh hangin ah Topa ompihna i ngah nak leh i lungdam thei veve ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, en i neihna, i muhna, i zakna thu tawh lungdam sawm hi hang. Ahi hangin ah bangmah nei lopi mah, bangmah ngah nai lopi mah, Topa i ompihna i ngah photphotte a lungdam zo dingte hi hang. Halleluiah. Tua lungdamna, sungtawng panah kipakna, lungdamna Topa in hong ngahsak ngiat ta hen. Johan a lian 15na sungah i etteh bang kimu hiam cihleh, Jesu inah Israel mite lenggui tawh a gentehna tomno khat enkhawm leng, lenggui a gah theih nadinginah bang kisam hiam cihleh a gui tawh, mate, lenggahte a gah theih nadinginah a gui tawh a kizop kul hi. I nuntakna sungah i nopsak nading, i gahphat nading, i lawhcing theih nading, i dam theih nadinginah ute naute, i Topa tawh kizop kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih maninah i lungdam theih lohna bang hang hiam? I kizoppih pen bang tawh ei kizom? Bang tawh ei hun lakhawm? Bang hunah en hun pia, bang daninah en i hunte zanga, tua i zatna bangbanginah hong gah ding ahi hi. Tua ahih maninah ute naute, lungdamna i gah theih nadinginah hong lungdamsak theipa tua Topa tawh i kizop a, i gah ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih maninah khat veivei tadinah i gen mah banginah lenggui a hiangte kisat inah kipaikhia mah taleh, i nuntakna sungah gah thei lo, ahih kei leh satkhiatna khawng i tuakteh ute naute, na sa lo dih hi hang. Lenggui a gahphat nadinginah a hiangte a kiheuh bangin ei zong i nuntakna sungah hong kiheuh, ahih kei leh hong kisekteh na bel na kha mah ding hi ute naute, thuak dih hi hang. I Topa sungah thuak dih hi hang. Halleluiah. I Topa sungah lungkim ngiat dih hi hang. I Topa sungah lungdam veve dih hi hang. Tua ahileh a hiangte hong sel kik dinga, halleluiah, hong selkhia nai lo, hong piangkhia nai lo, a teh a note, a hing sitsette ni khat niteh Topan hong selsak dinga, a limci mahmah gahte hong gahsak ding ahi hi. Tua dinginah Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni inah i gennop thulu khatna inah bang hiam cihleh, Topa sungah lungdam tawntung un ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I lungdamna pen mite tungah hisak lo dinga, i lungdamna pen Topa sungah ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veveite en i lungdamna pen mite i hong genna pan, ahih kei leh i muhna paninah lungdam sawm ahih maninah, tua bang lungdamna, leitung lungdamnate pen tawmvei khat bek, sawtvei zong khal lo mate, kip lo, kho lo inah bei pah thei, mang pah thei lel hi. Ahi hanginah Topa sungah lungdamna pen ute naute, haksatna in hong nawk taleh kilungdam thei veve a, buaina in hong nawk taleh kilungdam thei veve a. Halleluiah. Lungkiat theihna, buaina, innkuan sung nangawnah buaina om taleh Topa tawh a tonkhawm mite, Topa sungah a lungdam mite in pen tua buainate tungah kinga lo a, pukkha lo a, Topa sungah lungdam thei veve hi. Halleluiah. Philippi a lian 4 a neu 4na sungah bang kimu hiam cihleh, Topa sungah lungdam tawntung un ci hi. Halleluiah. Khatvei bek lungdam ding gen lo a, lungdam tawntung ding ci hi. Halleluiah. I lungdam tawntung nak leh bangbang i tuak kha zonga, bang thu bang thu i za i mu zonga, i lungdamna sungah bangmah in eite hong puksak zo lo dinga, hong thanemsak zo lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dinginah i Topa sung kinga ngiat dih hi hang. Bangci lai hiam cihleh, ka hong cihsa banginah tu-in zong lungdam ung, kong ci kik hi ci hi. Ute naute, lungdam theih loh nading tampi om cihna, buai theih nading, lungkham theih nading zong tampi om cihna hi. Ahi hanginah tuate sung mah paninah Topan lungdam un kong ci kik hi ci hi. Halleluiah. A lungdam kikkik thei ding, a lungdam veve thei ding Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hih Philippi a lian 4 a neu 4 sunga lungdam tawntung theihna pen ute naute, ei thalawh theih, ei zon theih hi peuhmah lo a, ei hanciamna tawh kinga hi lo a, i Topa sungah, halleluiah, i sungtawnga i Topa hong koihsak, hong piak, leitung mite i hong piak lungdamna pen i maivun khawng kinil thei ba, ahi hang i sungtawng taktak kipakna om lo hi. Topa kiang pan hong pai lungdamna ahileh ute naute, bangbanga hong kigen zonginah i sungtawng khat kilungdam veve hi. Mite in hong ko phial ta leh, mite in hong simmawh ta leh, mite in hong gensia ta leh, i sungtawng panin ah maitai zawhna, halleluiah, lungdam zawhna, thahatna, thathak Topan hong guan veve hi. Tua dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Bangci bangin ah lungdam thei ding? Lungdam tawntung in cihte, ute naute, nisim i nuntakna sungah haksatna, lungkiat theihna, buaina khat zong tuak nawn lo ding cihna hi peuhmah lo a, tua buaina sung tawn mah i lungdam theih veve ding. Halleluiah. Jesu mahmah zong, Johan lian 11 a neu 35na sungah bang kimu hiam cih leh, Jesu mahmah zong kap hi ci hi. Ute naute, leitung ahih manin ah buaina leitung, haksatna leitung, lungkhamna leitung ahih manin ah tuate kinawk kha mah ding a. Thessalonika masa lian 5 neu 16na sungah bang ci hiam cih leh, bangbang piang ta leh na lungdamna uh Pasian tungah ko un ci hi. Halleluiah. Kim le pam ah buai theihna, lungkham theihna, lunghimawh theihna kituak kha mah ding hi. Tua bangte na zak hangin ah na lungdamna uh Topa tung ko ding ci hi. I haksatnate ci lo a, i buainate ci lo a, i lunghimawhnate ci lo a, i lungdamnate ko ding ci hi. Halleluiah. Buaina sung mah panah lungdam theihna i neih veve ding, i muh theih veve ding Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung pen haksatna i cih mah bangin ah tua haksatna sung mah panin ah lungdam theihna zong ding hi hang. Halleluiah. Buaina om kha mah inteh, buaina sung panin ah lungdam theihnate zong ding hi hang. Halleluiah. Lungdamna a mukim thei dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Johan a lian 16 a neu 20na ah bang ci hiam cih leh, note na dah ding uh a, ahi zongin ah na dahna uh lungdamna hong suak ding hi ci hi. Halleluiah. Leitung ahih manin ah dah kha mah ni, buai kha mah ni, a hiang na dahnate uh lungdamna hong suak ding ci hi. Na lunghimawhnate uh lungnopna hong suak ding ci hi. Halleluiah. Tua pen leitungah ci lo a, Topa sungah ci hi. Halleluiah. Mite tung pan ci lo a, Topa sungah ci hi. Halleluiah. Ute naute, i lungdam theih nop taktak leh i Topa sungah kicing hi. Halleluiah. Halleluiah. I boss-te kiang pan zong hi lo a, innkuan sung pan zong hi lo a, i it i ngaihte sung pan zong hi lo a, i Topa sung pan ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I lamet ding lungnopna pen i Topa sung i sak ding hi hang. Tua ahih manin ah lungnopna, lungnop tawntungna i ngah theih nadingin ah Johan a lian 15 sung en leng bang kimu hiam cih leh, a neu 9na panin ah, keima hong itna sungah om in ci hi. Halleluiah. I Topa Jesu in mite sungah, neih le lam sungah ci lo a, keima i itna sungah om in ci hi. Halleluiah. I lungdam tawntung theih nadingin ah i Topa itna sung i om ding. Halleluiah. I Topa hehpihna sung i om ding ahi hi. A neu 10na bang ci lai hiam cih leh, Topa thupiaknate zuihna in Topa itna sungah om na hi hi ci hi. Halleluiah. Bang hangin ah khat veivei teh eite lungdam zo lo? I Topa i itna sungah om kha lo. I Topa i thupiakte i zuih khak loh man hi kha thei ding hi, ute naute. Tua ahih manin i nuntakna sungah ka lungdam zawh lohna bang hang ahi tam? Ei mahmah, mate, kisit pha in ah, ki-en pha in ah, mana et bangin ah, ka mai bang nina, bang kisam lai a, ci-a i et, i sittel mah bangin ah, i nuntakna Pasian kammal tawh sit in ah, Topa i deih banga, halleluiah, Topa i itna sungah a om dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih nak leh Topa sungah lungdam tawntungna i mu ding hi. Halleluiah. A neu 11na sungah bang ci hiam cih leh, na lungdamna uh a cingtak a suah theih nading ci ngiat hi. Halleluiah. I lungdamna a cingtak i suah theih nadingin ah i Topa sung bekah kicing hi. Halleluiah. Mite kiang pana lungdam theihna i ngahna pen kho lo a, tawmno sung vei bek hi. Ahi hangin ah i Topa sung ahih nak leh a kicing lungdamna ci hi. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in mimal kim lungdamna, a kicing lungdamna hong pia ngiat ta hen. Lungdam tawntung theih nadingin ah a masa pen in ah bang hiam cih leh, i lungdam, i tuahna bang, i tuah thu khempeuh ah i lungdam pahpah ding hi sam lo a, i Topa i thupiakte i man ding. Halleluiah. Innkuan sungah khatvei ciang haksatna hong tuakte a laisai, i haksatna hangin ah i lungdam ding hi zaw lo a, i Topa sungah i lungdam nak leh haksatna buaina i nawk hangin ah i Topa in lungdamna i sungah hong neisak veve ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I lungdam nading a masa hi lo a, Topa thu i man ding. Halleluiah. Topa thu i manna in bang hiam cih leh lungdam tawntungna i neih nak leh buaina haksatnate nong nawk kha mah inteh, i Topa in lungdamna hong pia veve ding. Halleluiah. Hih munah Philippi a lian 4 a neu 4na sungah dina i sim mah bangin ah lungdam un cih pen i Topa i thupiak ahih manin ah, ute naute, i man ding ahi hi. Halleluiah. Khatvei teh en lungdam nading khawng i muh loh teh khasiat sawm hi hang. Hong kilungdamsak zawh loh teh heh sawm hi hang. I Topa in amah i kammal sungah bang thu hong pia hiam cih leh lungdam un ci hi. Halleluiah. I lungdam zawh ding i Topa sungah. Halleluiah. Bangci bangin ah lungdam tawntung ding hiam cih leh i lungsim puakzia, i ngaihsut ziate i khel ding ahi hi. Halleluiah. Tua pen bangci, Galati sungah bangci hiam cih leh Kha Siangtho gah ci hi. Halleluiah. Lungdamna pen ute naute, ei hanciam theih, ei thalawh thei lo a, i Topa Kha Siangtho i hong piak letsong nam khat ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i lungdam theih nadingin ah i lungsim ngaihsut ziate, i lungsim puak ziate khel a, i muh ziate, i zak ziate khel a, halleluiah, i lungdam theih nading munah zuan a, i Topa tungah i lungdam ding, i Topa tungah i lungdamna i neih ding ahi hi. Philippi a lian 4 a neu 5na le 6na, 7na ensuk leng bang kimu hiam cih leh, lungdam theih nadingin ah hih leitung haksatnate, leitung hun pen tom lua, ahih kei leh i nuntakna pen tom lua, bang hunah bei ding cih kithei lo, siapak thei, kisipak thei ahih manin ah khat le khat i ki-itnate, halleluiah, khat le khat, khat le khat tungah i diknate kilak ding hi hang ci hi. Halleluiah. Tua in pen i sungtawngah lungdamna, lungdam tawntungna hong neisak ding ci hi. A neu 6na bang ci lai hiam cih leh, thu khat peuhpeuh ah lunghimawh loh takin ci hi. Halleluiah. Khat veivei teh ei bang lungdam lo thei, i lunghimawhna lian lua thei. Hiah Philippi a lian 4 a neu 6na sung mah bang ci hiam cih leh, i lunghimawhnate lian lua ahih manin ah, ute naute, kilungdam zo lo ci hi. Tua ahih manin ah thu khat peuhpeuh ah i tuahteh, haksatna buaina khawng i tuahteh, ute naute, tuate masasak lo a, tuate sungah lunghimawh luatnate koih lo a, i Topa sungah i lungdamnate koih zaw ding hi hang. Tua ahih leh bang ci hiam cih leh, eite i lungdamna hong kicingsak ding hi ci. Bang hangin ah ei lunghimawh lua a patau thei zel hiam cih leh, tua lunghimawh lohna hong pia thei pa pen i phawkkhak loh man hi thei hi. Halleluiah. Khat veivei teh i lungdam nading khawng hong pia thei pa en zong kha lo, en lamen kha lo ahih manin ah, kim le paam i et teh lungdam theihna mel om lo, lamet nading mel om lo ahih manin ah kilungdam thei lo hi. Tua ahih manin ah thu khat peuhpeuh i tuak ciangin ah i Topa sungah i lungdam ding. Halleluiah. I Topa sungah i koh ding. Tua dingin ah Topa in eite hong deih ahi hi. A neu 7na sungah Jesu Khrist tawh kipawlna hangin ah lungdam un ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I lawm i gualte, mipil misiamte tawh kipawl man ci lo a, i Topa Jesu Khrist tawh i kipawl manin ah a lungdam dingte hi hang. Halleluiah. Lungdam tawntungna i ngah nadingin ah i Topa tawh kipawl ding hi hang. Bangci banga kipawl ding? I Topa biakna tawh, i Topa phatna tawh, ama kammalte lungngai a, ama thupiakte zuihna tawh eite in lungdam tawntungna ngah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I lungdam zawh loh teh, ute naute, ei mahmah i kingaihsut teh bang kimu hiam cih leh, i Topa mangngilh kha thei zel, i Topa nusia kha zel, ei leitung kisapna, leitung lunghimawhnate en masasak kha zel ahih manin ah, ute naute, kilungdam zo lo kha thei hi. Tuni-in ah i Topa in hong hopih in ah bang hiam cih leh, lungdam tawntung un ci hi. Halleluiah. Amah sungah lungdam ding Topa in hong deih ahi hi. Leitungah lungdam ding ci lo a, i lawm i gualte tungah lungdam ding ci lo a, i Topa sungah lungdam ding Topa in hong deih ahi hi. Thu nihna bang hiam cih leh, i haksat hun sungin zong i Topa sungah lungdam veve ding hi hang ci. Halleluiah. Halleluiah. I nopsak hun bek ci lo a, i daupai hun bek ci lo a, i sum nei hun bek ci lo a, i haksat hun, i buaina sungah zong Topa sungah lungdam thei veve ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, na buaina sungah, na damlohna sungah, na natna sungah zong Topa sungah lungdam thei in. Halleluiah. Na lungkhamna sungah zong Topa sungah lungdam thei ding hi teh. Halleluiah. Tua dingin a kisin ngiat ding hi hang. Halleluiah. Lungdam theih ding pen i zon ding. Halleluiah. Lungdam theihna pen hong mawk pai ding, hong mawk kiat ding hi peuhmah lo a, guah banga hong mawk zuk ding hi lo a, i zong ding ci hi. Halleluiah. I zot ding ci hi. I koh ding ci hi. Halleluiah. Jeremiah lian 33 sungah bang ci hiam cih leh, i Topa pen hong lungdamsak nuam, aman thusimte hong lak nuam, i deihnate hong pia nuam Pasian ahih manin ah hong sam un, hong ko un, hong zuan un a ci Pasian ahi hi. Tua bang Pasian nei kha ahih manin ute naute, eite mi hampha mahmah hi hang. Halleluiah. Bang hang ei lungdam lo ding? Tua ahih manin ah ute naute, i Topa sungah lungdam ding hi hang. Khatna bangci bangin ah lungdam tawntung ding hiam cih leh, ama min phatna tawh. Halleluiah. I Topa phatna tawh i Topa sungah lungdam ding hi hang. Bang khatvei teh i nopsak hun teh, i daupai hun teh Topa phat ding baih mahmah a, nuam mahmah hi. Ahi hangin ah, Sawltak a lian 16na i et teh bang kimu hiam cih leh, Paulu le Silas-te thong sungah sikkawl kikhih in ah Topa phat hi. Halleluiah. Ute naute, eite zong bang sikkawl in ei hong kila, bang natna sikkawl, bang lungkhamna sikkawl in eite hong hen kha hiam? Tuate mah tawh, Paulu-te, Silas-te mah bangin ah a napi mah, a lungkhampi mah tawh i Topa phat ding hi hang. Halleluiah. Paulu-te, Silas-te in a sikkawl, amau a ding a kikhihna sikkawlte Pasian phatna zang thei hi leh, eite zong i lamet bei theihna, i natnate i Topa phatna zang thei ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih leh Topa in haksatna sung mah panin ah lungdam theihna hong musak ding hi. Tua dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Nehemiah a lian 8 a neu 10na sungah bang ci hiam cih leh, Topa sungah lungdamna in ah ka thahatna hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, a laisa kei ka tha nemsia, ka tha hat thei kei, ka lametna hong bei dandan i cih leh, i lungdamna pen Topa sung hi kha lo thei hi. Ute naute, i Topa sungah i lungdamna in thahatna ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua thahatna, tua lungdamna mimal kim tungah Topa in hong tungsak ngiat ta hen. Halleluiah. The joy of the Lord is my strength. Halleluiah. I lungdamna pen Topa sungah hi nak leh i thate hong hat ding a, i lametnate, ute naute, i Topa in lametna thakte tawh hong kalsuansak ding a, tai tampi hong tungsak ding hi. Halleluiah. Hong lawpsak ding hi. Halleluiah. Na ta leh, lungkham ta leh, lawp mahmah theihna Topa in, lungdam mahmah theihna Topa in hong guan ding ahi hi. Halleluiah. Tua pen Topa sung bekah ahi hi. Late nambat 147, tang 7na bang ci hiam cih leh, Topa tungah lungdamna ko unla, la sa un ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei teh, ute naute, i haksat hun khawng teh Topa tungah lungdamna ko a lasak ding pen pai het lo hi. Ahi hang Topa in amah in thupiak ahih leh, i haksatnate tungtawn in ah lungdam koh ding ci lo a, ama hoihna tungtawn. Halleluiah. Ama sep theihna, ama hong piak theihna tungtawn in ah i Topa tung lungdam ko a, ama min phat ding, la i sak ding pen Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Topa min a phat thei ngiat ding. Halleluiah. I buaina sung mah pan, i haksatna sung mah pan Topa min phat thei ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Bina ah, bangci bangin ah haksatna sungah lungdam thei ding hiam cih leh, lungdamna tawh Topa nasepna tawh eite lungdam thei ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang ei lungdam tawntung thei lo? Bang hang ei lungkia thei zel? I sep i bawlna ah, i biakpiakna khat veivei bang hang ei nuamsa thei lo, lungdam thei lo hiam cih leh, i sepna khat peuhpeuh lungdamna tawh sem kha lo hi kha thei hi hang. Leitungah boss te na khawng i sep teh, khat veivei teh kuate phun a, kuate luilui thei hiam cih leh, ama nasepna lungdam zo lo a, a phunphunte mah a nasepna sungah lungkim thei lo, lungdam thei lo hi. Kuate lungdam hiam cih leh, a sepna lungdamna tawh a semte. Halleluiah. Lawp mahmahna tawh a semte. Ute naute, Topa in amah sungah lungdam tawntungna musak ding ci hi. Halleluiah. Tua dingin a mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Late nambat 100 tang 2na bang ci hiam cih leh, lungdamna tawh Topa na sem un ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in hong deih sep ding ahih leh, i sung panin ah lungdamna tawh ci a, i kim i pam ah i phutkak thute, i zak thute, i muhna thute tungtawnin ah na sem ding, lungdam ding ci lo a, ama sungah lungdamna tawh i kalsuan ding, i sepkhiat ding, i piakkhiat ding ci hi. Halleluiah. I neihna tungtawn a piak ding ci lo a, i lungdamna tawh piak ding ci lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin ah i Topa in mimal kim lungdamna tawh Topa bia a, Topa na sem a, halleluiah, i boss-te na sem a, i nuntak ding Topa in hong deih ahi hi. A zomah simsuak leng bang ci hiam cih leh, ama omna ah la sa kawmin hong pai un ci hi. Halleluiah. Phun kawmin ci lo a, lungkham kawmin ci lo a, la sa kawmin ci hi. Halleluiah. I Topa biakpiakna sungah i lut simin ah, i Topa maipha i zong ding simin ah, ute naute, ei haksatnate puak ding ci lo a, i Topa in ama min phatna tawh, ama septheihna tawh, ama lettheihna tawh, ama min phat kawmin ah, la sa kawmin ah i Topa i zot ding hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, tu sun in ah lungkhamna tawh Topa maipha zong kha na hih leh, ute naute, lungdamna tawh laih ding hi teh. Halleluiah. Lametna tawh laih ding hi teh. Kuate lungdam hiam cih leh, lametna a neite. Bangci banga lamet nei hiam cih leh, hong pia theipa, a sem theipa tel cihna hi. Halleluiah. Tua dingin a mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Lametna neite in lungkia cih bang om lo a, thanemnem cih bang om lo a, thadah cih bang om lo a, lametna nei ahih manin lawp mahmah in ah lungdamna tawh na sem ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Thessalonika lian 5 a neu, masa lian 5 a neu 18na sungah, bangbang piang ta leh na lungdamna uh Topa tungah ko tawntung un ci hi. Halleluiah. Thu tampi tak piang kha mah inteh, za kha mah ni, mu kha mah ni, ahi hangin ah hih munah Pasian kammal in bang ci hiam cih leh, bangbang thu a piang zongin ah na lungdamna uh Topa tungah ko un ci hi. Halleluiah. Thupiangte, na haksatna, na natnate ci lo a, na lungdamnate ko ding ci hi. Halleluiah. I lungdamna i koh ding ute naute zong dih ni. Halleluiah. Bang lungdamna? Leitungah, leitung ci kei ni ute naute, tuni ciang i nuntakna sungah i natna, i buaina sangin ah i lungdam koh ding tamzaw hi ute naute. Tua a tamzawte Topa tungah lungdam ko zaw ding hi hang. I haksatnate nusia phot a, hih ci koih phot a, tua lungdam koh theihna dingte kalkhia in ah, halleluiah, zong tawm in ah, nisim i nuntakna sungah i Topa hong ompih zia, hong kep zia, hong vak ziate lungngai in ah i Topa tung lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. I lungdam kohnate Topa tung hisak ding hi hang. Halleluiah. Sihna ah bang, haksatna sungah bangci bangin ah lungdam tawntung thei ding hiam cih leh, nisim in ah i Topa kammal, amah i thuciamnate mitsuan in ah, lungngai in ah nei ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang ei lungdam lo thei? I Topa i hong kamciamte mangngilh kha thei hi hang. I Topa i hong thupiakte phawk kha lo thei hi hang. Tua bang hunte i lametna bei kha thei mah hi ute naute. Inn ah ka tute bang, ka vak ding teh, pupu ice cream khong ci thei zel hi. I tunte amau hong muh nak leh ice cream ci lian, ei bang mangngilh kei ta, amau na phawk kei. Tua lametna tawh amau na lawp mahmah, hong na ngak kei mate. Tua mah bangin ah i Topa kamciam, kong pia ding hi, kong sepsak ding hi, hong cihte, hong kamciamte ute naute i phawk a, i tel nak leh lungkiat hun ding om lo a, lamet bei hun ding zong om lo hi. Halleluiah. Hih munah Abraham nuntakna i etteh, Abraham zong pen Pasian in a kamciamna ah bang ci hiam cih leh, a muh nai loh mun mah, a tun nai loh mun mah, a zak ngei nai loh mun mah ah Topan sam a, upna tawh mu lopi mah, tung ngei lopi mah hong kalsuan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, i Topa i kamciamnate i mangngilh het lo ding. Halleluiah. Thessalonika masa lian 4 neu 13na sungah, lametna a nei lo mite bangin ah na dah lua kei un ci hi. Bang hang mite lungkhamin a dah hiam cih leh, amau lametna mite tung pan nei nawn lo. A lametna uh pen mite tung pan bek ahih ciangin thanem, ei thu-um mite i lametna hih a nuai lam hi lo a, tung lam pan ahi hi. Halleluiah. Late nambat 121na sungah gen mah bangin ah, ei i ettoh pen leitung thu hi lo a, halleluiah, mual tung lama om i Pa, van le lei a bawlpa, na khempeuh a piangsakpa, tua pa en ahih manin ah, ute naute, i lametna kicing ahi hi. Halleluiah. I lametna hong thahatsak, hong lawpsak ahi hi. Mihingte kiang pan lamet le hong pia mah tam maw ci-in ah i lungkhawng ka zel thei a, ahi hang Topa sungah tung lam pan ahih nak leh i lametna pen hong thahatsak ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in eite bangci bangin ah hong kamciam? Khatna, God present. Note kong nusia kei ding a, kong tamasak kei ding hi ci hi. Halleluiah. I Topa i nusiat loh ding, i Topa i tamasak loh ding pen i mangngilh kei a i phawk nak leh ute naute, i lungkiat ding om lo a, i thanem hun ding zong om lo hi. Halleluiah. Bang hang? Topa in amah kammal sungah, Hebrew lian 13 a neu 5na sungah, note kong nusia kei ding ci hi. Halleluiah. Van le lei a bawlpa in hong nusia lo ding ahih leh ute naute, bang hang ei lungdam thei lo ding? Halleluiah. Bang hang lametna nei thei lo ding? Bang hang lawp thei lo ding? Halleluiah. A nihna ah, keimah in a lauhuaina panin nang kong hu ding ci hi. Halleluiah. Lauhuai theihna, dipkuat theihna pan kong hu ding a ci Topan. Halleluiah. Bang hang ei tuate sungah kinga lo ding? Bang hang Topa sungah lungdam thei lo ding? Halleluiah. Piancil lian 15 a neu 1, Pasian i kepna ahi hi. Halleluiah. God protection. A thumna ah, God power, Pasian i thahatna. Isaiah lian 41 a neu 10na sungah, lungkia kei in, lau kei in, nang kong thakhauhsak ding ci hi. Halleluiah. Khat veivei teh ute naute, thanem i kisa hiam? I Topan, lau kei in, nang kong thakhauhsak ding ci hi. Halleluiah. Tua hong thakhauhsak ding pa, ute naute, mitsuan ding hi hang. Tua lametna hong pia ding pa, mitsuan ding hi hang. Tua ahih nak leh ute naute, lungdam loh theih loh ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. A lina ah, nang kong huh ding a, kong honkhia ding ci hi. Halleluiah. Isaiah lian 41na sung mah, nang hong huh ding a ci Pasian, Topa in hong huh ding hong ci Pasian, ute naute, i nei a, tua i lamet nak leh, tua i up nak leh lungdam loh theih loh ahi hi. Tua ahih manin ah ute naute, i Topa sungah lungdam tawntung ding ahi hi. A ngana ah bang ci hiam cih leh, Topa in tuucing bangin ah nang kong cing ding ci hi. Johan a lian 10 a neu 4na sungah, i Topa in tuucing, tuucingpa in a tuute tong thum val kihal loin ah makaih in cing hi. Ute naute, naitakin Topa in hong cing ding a ci pa, bang hang en muang lo ding? Bang hang en beel lo ding? Bang hangin amah tungah lungdam lo, lungdam lo a om ding hiam? Halleluiah. I Topa sungah i lungdam tawntung ding ahi hi. A lungdam thei nai lote Topa in i lungdam theihna kongkhakte hong honsak ngiat ta hen. Halleluiah. I muh nai lote i muh theih nading Topa in i lungsim kongkhakte hong honsak ngiat ta hen. Gukna ah Pasian i kamciamna, Topa in bang ci hiam cih leh, Topa pen a kihtakhuai galhangpa bangin kei tawh hong omkhawm gige ci hi. Halleluiah. Jeremiah lian 20 a neu 11na sungah a kihtakhuai galhangpa ci hi. I Topa i a kihtakhuai zia Lai Siangtho lui sungah i simteh, Israel mite galdo dinga kuansak kigingsak mah taleh khat zong tangsak lo inah a man sem mengmeng lel hi. A galte vat mengmeng lel hi, ute naute. Bangzah taka i Topa lauhuai a, kihtakhuai a, tua a galhang Topan nang tawh kong omkhawm ding a ci hi. Halleluiah. Bang hang lungdam lo ding? Bang hang kipak lo ding? Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, galhangpa kei tawh omkhawm a, halleluiah, amah tawh ka omkhawm hi ci a, ute naute, lungdam mahmah, kipak mahmah i om ding ahi hi. A neu nambat 7na ah i Topa in bang kamciam hiam cih leh, van gik pua a gim mite ka kiangah hong pai un, lungsim tawldamna kong pia ding ci hi. Halleluiah. Nang bang lungsim ngaihsutna, gimna pukha na hiam? I Topan tawldamna hong pia nuam ahi hi. Halleluiah. Tawldamna hong pia nuam Topa kiangah bang hang zuan lo ding? Halleluiah. Bang hang lungdam lo ding? Bang hang kipak thei lo ding? I Topan van gik pua kisa lua na hiam? Ka kiangah hong pai in, hong zuan dih in. Na lungsim, tua na van gik puakna na lungsim pen tawldamna tawh kong laihsak ding ci lel hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa kiang i zot ding bek kisam ahi hi. Halleluiah. Tua ahih nak leh i Topan i nuntakna sungah lungdam tawntung theihna hong pia ding ahi hi. Giatna ah, mawhna maisak a, i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding ci hi. Halleluiah. Johan masa a lian 1 a neu 9na sungah i Topan i mawhnate hong maisak a, i hoih lohna khempeuh kong siangsak ding a ci Pasian tungah bang hang lungdam lo ding? Halleluiah. Halleluiah. Bang hang ei lungdam thei lo ding? Khatveite ei nin kisa, mawh kisa hi hang. Ute naute, tua pen i leitung lungsim hi a, i leitung ngaihsutna hi a, i Topa i hong piak nop ahih leh eite hong maisak nuam, halleluiah, hong siangsak nuam Pasian a nei hi hi. Bang hang Topa tungah lungdam lo ding? Bang hang kipak lo ding hiam, ute naute? Hih i puak a nin thei i ngaihsutnate, i khialhnate tungah kinga lo a, tua hong siangsak theipa, tua hong maisak theipa tungah kinga ding hi hang. Halleluiah. Lungdam thei ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A lungdam thei ding a mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Kuana sungah, thumanin a gamta mite tungah Topa in na hoih bangmah sit lo hi ci hi. Halleluiah. Topa in a hoihnate ama mite tungah khat zong sit lo ci vaw. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang en hong pia nuam, hong sik nuam Pasian tungah en ngen lo a, kiko lo a, zuan lo ding hiam? Bang hang lungdam thei lo ding hiam? I Topan na hoih khat zong a sit lo a hong pia nuam Topan eite a sam ding, a ko ding, a zuan dingah eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua ahih maninah Topa sungah lungdam thei ding hi hang. Topa sungah lungkim thei ding hi hang. A neu 10na sungah bang hiam cih leh Topa i kamciamna, Topa in hong paikhia loin ama mi in note hong bawl dingin Topa lungkim hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa pen a cihtak zia hong lak ahi hi. Halleluiah. Note kong paikhia kei dinga, halleluiah, ama mi dinginah Topan ama mi dinginah hong bawl dinginah lungkim ci hi. Halleluiah. Tua pen i Topa i cihtak zia. Halleluiah. Khatveite ei i khialhna khat, i gamtat khialhna, i pau khialhna khat, i sep khialhna khat hanginah eite thanem kha thei hi hang. I Topa in bang ci hiam cih leh ama cihtakna hong lak a, halleluiah, i Topa in note kong paikhia kei dinga, kong nusia kei dinga, kong taisan kei ding ci hi. Halleluiah. Hong taisan lo ding, hong nusia lo ding Pasian tungah lungdam thei ding hi hang. Halleluiah. I lungdamnate Topa sung hisak ding hi hang. A neu 11na sungah Topa in lungsim kiniamkhiatte a manah paipihin a zia a tong hilh hi ci. Late nambat 25 tang 9na sungah Topa in a kiniamkhiat mite amah i zia le tong hilh ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, i Topa i zia le tongte i Topa in hong hilh peuhmah leh bang hang ei lunghimawh ding? Halleluiah. I sep lah ding bangmah om lo a, i sep zawh loh ding zong om lo a, i Topa i zia i theih nak leh ute naute, i galsimna, nisima i kalsuanna ah, i sep i bawlna ah Topa in eite gualzawhna hong pia ding ahi hi. Halleluiah. I Topa ziate Topa in hong hilh nak a, i Topa in hong theihsak nak leh ute naute, lunghimawh luat ding, lungkham luat ding bangmah om lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin i Topa tung lungdam ding hi hang. 11na, 12na, Pasian in amah it mite adingin ah na khempeuh a hoih lama piangsak ci hi. Halleluiah. I Topa i it ding. Halleluiah. I Topa itna sungah i Topa in na khempeuh a hoih lam piangsak ci vaw. Mite adingin ah coronavirus khawng sih theihna i kha mah inteh, i adingin ah lei lohsa a, zon lohsa a, thalawh lohsa a, an le tui a lim pen i ngahna hong hisak lel hi. Halleluiah. Mite adingin lauhuaina, dipkuatna hi mah inteh, Pasian a it mite adingin ah na khempeuh a hoih lamah piangsak ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang lungdam lo ding hiam? Bang hang kipak lo ding i hiam? Ute naute, i Topa tungah, i Topa sungah lungdam ni. I Topa sungah lungkim ding hiam? A tawpna Lai Siangtho kong simnopna thulu ah i upna tawh i Topa sungah nungta ding hiam? Halleluiah. I muhna, i zakna tawh hi lo a, i upna tawh Topa sungah nungta ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. Peter masa lian 1 neu 8na sungah, amah mu ngei lo napi-in amah it uh a, amah mu ngei lo napi-in a thu umin, kama gen zawh loh zah dongin ah nakpi takin lungdam ci hi. Halleluiah. Topa tung i lungdamna pen i muh man hi lo a, i zak man hi lo a. Halleluiah. Amah i up man ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. I muhna tawh hi lo a, i zakna tawh hi lo a, i Topa i upna tawh lungdam ding hi hang. Halleluiah. I Topa in hong sem ding hi, i Topa in hong pia ding hi ci-a um a, i Topa muangin ah i lamet ding ahi hi. Tua ahih leh ute naute, na sungah Topa in lungdam theih tawntungna hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Roma lian 15 neu 13na sungah, Kha Siangtho huhna tawh note na lametna a khan semsem theih nadingin ci hi. Na lametna a hong pia thei Pasian in amah na upna uh hangin ah lungdamna le nopsakna tawh note hong kidimsak ding ci hi. Halleluiah. Lungdamna le nopsakna tawh hong kidimsak ding Topa i up ding. Halleluiah. I lamet ding. A zomah simsuak leng bang ci hiam cih leh, lametna hong pia thei Pasian in note tungah lungdamna le nopsakna hong kidimsak ngiat ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungdamna le nopsakna Topa in hong pia ding ci ahih manin ute naute, bang hang i Topa muang lo in ah um lo ding hiam? Bang hang i Topa tungah lungdam thei lo ding hiam? Tua ahih manin ute naute, a tawpna kong pulak nop bang hiam cih leh, i Topa sungah lungdam theih kisin ding hi hang. Halleluiah. Lungdam theih ding kisin ding hi hang. Khatvei teh lungdam theih lohna tuak kha mah ni. Lamet bei theihna tuak kha mah ni. I Topa sungah lungdam theihna kisin veve ding hi hang. Halleluiah. I lametnate, i Topa i kamciamnate mangngilh lo a, i Topa sungah i lungdam veve ding. I lungdamna tawh Topa i zot ding. Mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam hang, i Topa tung lungdam ko ni. Topa lungdam ung. Tu sun in ah na tate hong hopih in ah Topa, nangma sungah lungdam tawntung theihna na tate sungah nong got man ka lung a dam hi. Nong kamciam thute, nong ompih zia, nong tonpih zia, na thahat ziate Topa, nong pulaksak a, nong zaksak man ka lung a dam hi Topa. Na tate sungah lungdamna hong pia ta in, lametna thak hong guan ta in, damna thak hong guan ta in, nangma sungah Topa, nopsakna, lungdamnate mimal kim tungah hong guan in ci-in, Jesu min tawh na tate thupha pia in thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Lungdam hang, mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen.